Tribunal Constitucional wasim 25 wata Tribunal Constitucional hinallataq Pueblos Originarios hispisqanta hatun rimapayanakuy conversatorio nisqata ruwaykusqa. Marianela Ledesma umalliqmi rimariyta qallariykusqa. Estadopa riqsisqan hinallataq waqaychaynin hinallataq occidental llaqta runakunapa harkaqninsi ancha karunchasqallaraq kachkanman. Chaynata willakaykamusqa ñawpariq rimariyninpi. Aswanqa allimantas jurisdicción constitucional ukuntakama kallpanchachichkanku aslla runakuna yachayninkuta hispichinankupaq. Kay llamkaytas sutichachkanmanku Constitución Multicultural nisqa sutiwan. Ledesma niykamullasqataq Tribunal Constitucionalsi qhawarichkan identidad cultura nisqata llaqta runakunapa imayna tiyasqanrayku ruwasqanrayku sapatakama hamutasqankurayku chaynallataq sapa llaqtapa yachasqankuman hina riqsiriyta kikinkupura yanapanakusqankutapas yacharispa.